Bonswar, nou bilten pour sa Mardi, le 23 Oktob. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Napa personn ki pou kapab fer vini travayer sorti Bangladesh depi la konmela ziska Avril, deklarasyon fer par Minister Lanplwa, Limigrasyon e Leta Sivil. En group ansenyan Seselwa ki'n ganny bann rezilta ekselan kot Liniversite Botswana i rankontre Prezidan Faure State House bomaten. Dapre Amnesty International, plis ki en senkantenn dimoun i mor Madagaskar akoz kondisyon deplorab dan ki zot pe ganny deteni. Nouvel an detay, depi la konmela ziska Avril, napa personn ki pou kapab fer vini travayer sorti Bangladesh. Se Minister Lanplwa, Limigrasyon ek Leta Sivil ki'n fer sa deklarasyon bomaten, deklarasyon fer par Sekreter Prensipal Lanplwa, Jules Baker, ansanm avek Sekreter Prensipal pour Imigrasyon, Alain Volcere. Minister Lanplwa, Limigrasyon e Leta Sivil in dir ki sa minister in pran sa desizyon pour met sa ban akoz i annan bokou defi konsernan serten travayer sorti Bangladesh. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, i dir ki zot annan serten defi osi avek travayer sorti dan lezot pei, me i pa sitan grav parey sa ki zot gannyen avek bann travayer Bangladesh ki vin travay Sesel. I dir ki sa bann 6 mwan pou donn Minister Lanplwa, Limigrasyon e Leta Sivil ase letan pour evalye sitiasyon isi Sesel e kolabor avek gouvernman Bangladesh pour rod en solisyon pli imedya e pli akseptab pour toulede pei. Nou kapab konstate ki dan Sesel ozordi i annan travayer Bangladesh, nou annan bann investors Bangladesh, nou annan bann traders Bangladeshi, nou annan osi bann businessmen Bangladeshi. So i annan en bon konponan reprezantasyon Bangladesh dan Sesel. E an total, nou kapab dir, dapre statistics, nou annan apepre 1700 Bangladeshi ki pe travay dan Sesel. E sa i enkli konstriksyon, lagrikiltir, tourism, bann security firms, e osi parey mon'n dir, bann businessmen, traders ki zot dan diferan sekter lekonomi. E sa ki nou kapab konstate, i annan bann eleman, bann pratik ki pe ganny arive dan Sesel e osi aletranze, e ki nou santi ki'n ariv en moman donnen pour nou kapab pran en tel desizyon. Bann defi ki nou pe fer fas avek ozordi, i range from lafason ki rekritman i ganny fer isi Sesel ouswa aletranze. Dezyenmman, i annan bann labi kot serten anplwayer Seselwa, pa tou anplwayer, serten anplwayer Seselwa pe al Bangladesh, pe recruit bann dimoun, epi anmenn Sesel avek bann kondisyon ki pa akseptab dapre lalwa lanplwa. Msye Baker i dir ki lezot defi i bann kontra ki ganny fer avek sa bann travayer laba Bangladesh ki Departman Lanplwa pa kapab ateste akoz zot pa an konformite avek lalwa lanplwa Sesel. Nou osi annan enn bann pli gro defi ki nou fer fas avek, i bann travayer ki pe ganny recruit sorti Bangladesh, pa neseserman annan sa kalite skills e kalifikasyon neseser pour zot kapab fer sa bann louvraz, akoz zot inosan lafason ki zot ganny recruit. Most of the time, sa ki nou'n kapab konstate, se ki anplwayer Sesel ki pe swadizan pe recruit sa travayer, pa konnen lekel sa travayer, pa konnen ki kalite kalifikasyon i annan, pa konnen ki skills. Letan bann travayer i vin Sesel, i vin kot li, i demann sa travayer pour performen, i pa kapab performen, e la kot problenm i deklare. E alors, i pey li en saler en pe pli mwens pour li kapab fer louvraz ki i kapab fer, akoz i pou kout li pour li kapab refer dimoun tourn dan son pei. E lot defi ki sa minister in koz lo la, se bann Bangladeshi ki baze isi Sesel, ki pe fer vini bann travayer sorti dan sa pei e pran bann gro sonm larzan avek zot e apre transfer zot avek bann anplwayer Seselwa, en pratik ki Msye Baker i dir i ilegal. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Limigrasyon, Alain Volcere, in fer resorti ki sa 1724 travayer Bangladeshi ki pe travay Sesel legalman, zot pa pou ganny afekte par sa ban. Sa ki pou ganny afekte, se bann nouvo recruitment apartir lefe imedya e bann ranplasman. I enportan fer resorti osi, si ou le ranplas en Bangladeshi, ou pa pou kapab fer li, ou pou bezwen recruit elsewhere. Prezan, bann ki deza isi Sesel, nou osi pou kapab accommodate bann extensions avek bann renewal. Savedir deza zot pe travay isi sir plas. Prezan si i annan renewal ek extensions, nou kapab fer li. OK? Ki nou pou allow osi, nou pou allow pour ki si i annan nesesite pour sa ki deza sir plas lo teren, i al aletranze, en konze oubyen kek emergency, son sitiasyon i ankor an ord, i within son GOP, i ava ale, i ava retournen. Minister Lanplwa, Limigrasyon e Leta Sivil i dir ki zot in fer sa akoz gouvernman Sesel i annan responsabilite pour protez bann travayer Bangladeshi e okenn lezot nasyonalite ki vin travay Sesel. Sa i en lobligasyon ki gouvernman i annan. Me at the same time, ki nou bezwen fer osi, se ki malgre ki nou esey nou mye pour asire ki bann proteksyon neseser i ganny ofer avek bann travayer etranze, me at the same time, nou bezwen fer sir ki mode of recruitment dan sa bann pei of origin i bezwen ganny etabli. Then, i bezwen annan bann kondisyon ki Sesel i bezwen tonm dakor avek, ki apre bann dimoun i vin sa. Si ou le, sa i sours nou bann pli gro problenm, akoz nou santi ki napa en striktir formel dan sa bann pei ki letan bann dimoun i ganny recruit isi, e zot vin isi, zot napa en bann bon term e kondisyon travay. Plis lapli ki normal i ekspekte pour sa sezon lapli ki pe vini. Bomaten, servis meteorolozi ti zwenn avek son bann partner pour averti zot lo sa sitiasyon. Sef Egzekitif Lotorite Meteorolozi Sesel, Vincent Amelie, in dir toulezan, avan sezon lapli konmanse, zot fer sa legzersis pour ed zot bann partner kapab pli byen prepar zot pour lenpak ki sa sitiasyon i kapab anmennen. Ordinerman, sezon lapli i konmanse an Oktob e i ale ziska Mars. An mwayenn, 400 milimet lapli i rekorde dan bann mwan kot i annan plis lapli, tel ki Desanm ek Zanvye. E sa kantite lapli i konsidere konman normal, ki vedir ki i pa fer okenn gran dega. Sezon lapli lannen pase ti enn bann tel lannen, me sa lannen Lotorite Meteorolozi in averti ki pour sa trwa prosen mwan dan sezon lapli, keksoz pou diferan. Plis lapli ki normal pou tonbe. Nou pe met li anviron 70 a 80% sa prediksyon ki nou pe dir ki lapli pou tonm bokou plis ki sa ki abitye gannyen, ki nou abitye gannyen i arive. E an term meteorolozi, si ou pe dir 70 a 80%, sa i en poursantaz vreman o. Sa vedir konfidan pour dir sa prediksyon ki nou pe pour pli bokou lapli, i an realite, i pou arive. Msye Amelie i dir ki i konvenki ki sa sitiasyon ki zot pe predir pou arive, lefet ki dan sa de a trwa dernyen lannen, avek bann masin pli sofistike ki zot pe anmennen, zot pe vwar ki bann prediksyon ki zot pe fer i 80% korek. Antretan, i dir ki menm si zot prediksyon i montre ki plis lapli ki normal pou tonbe dan peryod Oktob a Mars, i posib ki annan serten mwan kot pou napa bokou lapli. I dir ki sa pa vedir ki zot prediksyon i mal. Nou sezon lapli in konmanse depi Oktob, me ou kapab war ziska ozordi, i napa bokou lapli ki'n tonbe Oktob. Me fodre nou fer atansyon akoz i posib nou pa ganny bokou lapli Oktob, nou pa ganny bokou lapli Novanm, me apre lapli vin en sel kou Desanm, kot i tant pour kouver tou sa bann lapli ki pa'n tonbe Oktob e Novanm. E sa i kapab anmenn en ta dega. Alors, menm si nou pe dir par lao, nou pe ekspekte bokou plis lapli, e pour le moman nou pa ankor ganny lapli, pa vedir ki sa bann lapli pa pou vini. Msye Amelie i dir ki anmezir ki zot swiv sitiasyon, zot pou averti popilasyon lo bann mwan ou semenn kot lapli pou pli entansifye. I dir sa pou osi aplik pour siklonn ki devlope dan sidwes Losean Endyen, akoz sezon lapli i osi koensid avek sezon siklonn dan sa rezyon. Nou pa kapab dan nou prediksyon dir ki kantite, konbyen siklonn ki pou devlope dan sidwes Losean Endyen e konbyen ki pou tap nou. Nou pa kapab dir sa pour le moman. Me sa ki nou konnen, se ki i pou annan siklonn ki pou devlope, kote i pou bouze, ki son lentansite, pour le moman nou pa kapab dir. Me selman, siklonn ozordi nou'n fer en ta progre dan son prediksyon lo en short term. Mon kapab asir lapopilasyon se ki en semenn avan en siklonn i pou'n devlope dan sidwes Losean Endyen, nou pou'n dekouver, nou pou'n idantifye e nou pou kapab warn popilasyon. Pour kapab averti lotorite konsernen lo sa sitiasyon, bomaten Lotorite Meteorolozi ti rankontre son bann partner ki konsernen avek sitiasyon lapli. Parmi Departman Zesyon Risk Dezas, DRDM, PUC, lapolis e osi reprezantan bann administrater distrik. Me ler i dir pou annan en pe lapli an plis, i pa vedir ki i pou annan equal dega konmsi nou pe koze. Me selman, parey mon dir, nou preparasyon, nou ki nou fer pour DRDM, nou preparasyon i 24 lo 7, 365, nou prepar pour nou any evantyalite ki kapab arive dan pei. Me selman la, lefe ki nou konnen pour dir, ler i annan lapli en pti pe an plis, Sesel i kapab koz en pti pe problenm. So, ki nou pe fer la, nou pou annan en dezyenm meeting la, ki nou pou fer avek tou nou bann partners, konmsi tou bann departman gouvernman, tou bann responders ki travay dan prevansyon. Par egzanp, si pou fer drenaz and so on. En plan daksyon pou ganny fer. Bann prevansyon ki pou, travay prevansyon ki pou ganny fer, bann travay ki mannyer nou pou communicate avek piblik, e ki mannyer bann emergency response pou ete si an ka i annan. Msye Labaldine i dir ki anmenmtan zot pe osi kont lo manm piblik pour zot pran zot responsabilite, sirtou kot zot lakour, pour anpese oubyen redwir domaz ki kapab arive. Pour bann diferan lotorite tel ki Servis Meteorolozi ek DRDM e osi bann endividi, lapli an plis i vedir reste en pe pli vizilan. Me de lot kote, i osi vedir plis delo pour pei. Prezidan Danny Faure in ozordi akey sa wit ansenyan ki'n konplet zot letid lo nivo degre kot Liniversite Botswana, sa ti State House bomaten. Parmi ti annan Miss Jocelyn Dogley ki'n ranport trwa pri prestizye. I ti ranport pri pour etidyan ki'n fer pli byen parmi en group 2200 etidyan ki'n termin zot letid ki zot ti konmanse an 2016. Zot ti ganny akonpannyen State House par Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon. Jocelyn Dogley, ansanm avek son bann lezot koleg ansenyan, ti rankontre Prezidan Faure bomaten. Sa bann ansenyan in fer tre byen dan zot letid e ranport first class honours. Zot ti ganny akonpannyen par Minis pour Ledikasyon, Madanm Jeanne Siméon, Sekreter Prensipal pour Departman Devlopman Resours Imen, Dokter Linda Baralon, ek Sef Egzekitif ANHRD, Madanm Nadia Loricourt. Zot in diskit lo zot leksperyans Botswana e loportinite pour zot al fer en masters avan 3 an. Sa wit ansenyan ti parmi en group 20 ki ti kit Sesel pour al etidye an 2016. I osi annan trwa lezot ki'n retournen avek en degre lo nivo second class honours. Zot in fer degre pandan 2 an. I reste ankor nef ansenyan kot sa liniversite ki pe fer zot degre 3 an, akoz zot pe spesyaliz dan bann size, par egzanp lasyans. De semenn pase, sa group ansenyan ki ti State House bomaten ti ganny zot sertifika dan seremoni graduation kot Liniversite Botswana. Parmi 2200 etidyan, Jocelyn Dogley in ranport pri konman meyer etidyan, sa i Valedictorian Award, pri Vis Sanselye ek pri Dwayen Fakilte Ledikasyon. Miss Jocelyn Dogley in retourn dan pei depi Desanm e pe travay kot lekol segonder Anse Boileau. Mon byen kontan akoz konmsi mon war pour dir zefor ki mon'n mete, mon war rezilta mon travay ki mon'n fer. Letid ti ase oke, parski nou ti ganny anvoye pour fer Bachelor in Education, me mwan mon ti spesyaliz dan Angle. So, bann keksoz mon ti pe aprann, mon ti war li en pe relevan avek sa ki nou pe fer isi Sesel. Menm mon ti pe an deor, me selman tousala in ede pour konmsi broaden en pe ou knowledge e ou kapab aplik li dan sa ki mon pe fer la konmela. I ti challenging, wi, me selman konmsi toultan mon en dimoun ki nenport ki challenge mon war mwan mon kapab konmsi fer fas avek. Ler ou met ou lespri ladan, nenport ki sitiasyon ki ou fer fas avek, ou kapab sirmonte. Problenm disiplin i enn bann defi ki bann ansenyan i fer fas avek dan lekol. E Miss Jocelyn i dir ki i pa'n ganny sans al dan lekol Botswana pour vwar mannyer keksoz i ete, me bann ansenyan Botswana in partaz zot lopinyon avek li lo sa size. Nou, nou donn zot sa ki pour nou isi, parey nou dir zot. Nou annan bann zelev ki konport zot byen, me selman nou annan sa bann problenm disiplin. Zot dir ou partou i en pe parey. So, i annan ki pou donn zot problenm konportman, i annan osi ki pou travay. So, ler ou pe gete, i preski parey partou, mon krwar, i en keksoz mondyal. Madanm Marcella Bell i le sel ansenyan dan sa group ki'n etidye Educational Management. Avan liniversite, i ti en depite direkter kot lekol primer Anse Royale. E la, in vin direkter. I dir ki pti a pti, i pe aplik sa ki in aprann kot son lekol. Mon ti vwar mwan pe struggle en pti pe mon tousel Botswana, akoz cohort bann ansenyan Botswana pa ti ganny sans pour zot konmans ansanm ek mwan. E nou ti bezwen struggle akoz nou ti konmans an retar. Nou ti konmans 3 mwan an retar. E parey tou bann lezot cohort, zot konmans li dan Septanm, nou ti konmans Zanvye. Mon krwar mon ti al ek en lespri pour mwan fer byen pour mon lekol. E se pour sa rezon ki mon'n achieve in the end. Minis pour Ledikasyon, Madanm Jeanne Siméon, i dir ki zot pou fer tou sa ki posib pour gard sa bann ansenyan kalifye dan sistenm ledikasyon. Sa bann ansenyan pe ganny demande pour ankouraz lezot ansenyan pour swiv sa progranm letid. Minis in dir ki lakonplisman sa bann ansenyan i en lafyerte pour Sesel antye e zot pe travay lo en progranm pour vwar kan ki sa bann etidyan i kapab fer zot masters. Me la ki minister pe fer zefor pour donn ansenyan sans pour ganny bann bagaz neseser pour delivre dan zot louvraz, ki lekspektasyon minister o size kalite rezilta ki zanfan i prodwir. sa bann etidyan avek tou zot bagaz ki zot vin avek, parey mon dir, zot pou bezwen met li dan zot lansennyman. E atraver sa, nou ti a kontan ki rezilta ki nou pe gannyen dan nou lekol i osi ogmante. Petet dabor nou a pran nouvo lapros, zot bagaz i pli for ki zot pe ofer sa bann zanfan. So, nou prezan nou pe ekspekte ki zanfan i pran osi sa ki sa bann teachers in anmennen pour zot, travay, kontinyen travay dir, ki alafen di zour nou ava war en pli bon rezilta dan nou sistenm ledikasyon an zeneral. Minister Ledikasyon i annan en lakor avek Botswana pour ki en group ansenyan Botswana i vin ranplas bann ansenyan Seselwa pandan letan ki zot pe fer zot letid liniversite. Me pa tou sa bann ansenyan Botswanyen ki vin isi ki reste. I annan ki pa'n kapab, sa culture change, letan zot in vin isi, zot pa'n kapab adapte zot byen, zot in ale. Mon krwar nou'n perdi apepre en kat ou senk dan sa premye group ki ti vini. E apre sa, nou pa'n ganny konmsi the same number per group, me nou'n ganny bann teachers ki'n vini. Me selman pa dapre sa kantite ki'n stated dan MOU. Si ou anvoy senk, ou ganny senk. Si ou anvoy 10, ou ganny 10. Parey ou konnen, dan nou sistenm, nou toultan mank teachers. So nou pe revwar pour nou kapab regarde si nou kapab relans li parey letan nou ti komanse. La nou'n anvoy sis, nou kapab ganny sis back. Reisit sa bann ansenyan in depan lo led ki zot in donn kanmarad, e Minis pour Ledikasyon in ankouraz zot pour kontinyen partaz bann pratik e konesans ki zot annan pour benefis zot lekol. Nouvo anbasader Lasin pour Sesel, Madanm Guo Wei, in prezant Prezidan Danny Faure son bann dokiman akreditasyon sorti State House bomaten. Anbasader Wei pe ranplas Madanm Yu Jingsong e i pou baze isi kot biro lanbasad Sinwan St Louis. Apre ki ti'n prezant Prezidan Faure son bann dokiman, Anbasader Wei ansanm avek Prezidan ti diskit lo relasyon ant Sesel ek Lasin ki zot dir i ekselan. E an sortan kot Prezidan, Anbasader Wei ti al rann vizit Vis Prezidan Vincent Meriton. Anbasader Wei dir ki pandan son manda konman anbasader, i pou esey son mye pour kontinyen agrandi e ranforsi sa bon relasyon ki Sesel i annan avek Lasin. Seychelles, c'est considéré comme un pays très touristique et très fort, par exemple, pour la pêche. Et également, il est très, très bien situé, les Seychelles est considéré comme la perle de l'océan Indien, un paradis touristique également. Donc, je pense que dans le futur, on aura beaucoup de choses à faire dans la coopération économique, commerciale, ainsi que dans les échanges culturels, éducatifs et sanitaires également. Et nous pouvons également travailler dans le domaine des océans, dans le domaine du tourisme, dans le domaine, par exemple, de l'environnement durable, protection de l'environnement. Bon, globalement, on aura beaucoup de choses à faire ensemble. En lot anbasader ti osi prezant son bann dokiman avek Prezidan Faure ozordi. E tourizm ek lekonomi ble i de domenn ki sa nouvo anbasader Meksik pour Sesel i dir pou travay lo la pour devlop plis relasyon ant son pei avek Sesel. Anbasader Erasmo Roberto Martinez ti pe koz avek medya apre ki ti'n prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan bomaten. I dir ki avek Prezidan Faure, in diskit plizyer size tel ki ledikasyon, lanvironnman e osi konmkwa ki Sesel i kapab vin en landrwa kot Meksiken i kapab vin vakans. E Msye Martinez in osi koz lo lenportans sa konferans lo lekonomi ble ki pou fer mwan prosen Nairobi, Kenya. Mexico and Seychelles have huge coastlines, you know, and seas, you know, to take care of. We need to make our resources sustainable. So it's very important, the exchanges that we will have in the framework of that conference that is going to take place at the end of November in Nairobi. We were talking also about tourism, for example. We have a very large currents of Mexicans coming already to East Africa, so we need to do our utmost, you know, to connect Seychelles with that pattern that is already taking place of tourism, you know, to this region. Pou annan en resers pli aprofondi ki pou fer dan lanmer Sesel an Mars ziska Me lannen prosenn pour konnen ki bann diferan lespes ki annan. Sa letid pou fer par Nekton Deep Ocean Exploration ki afilye avek Liniversite Oxford, Langleter. Konsiltasyon in deza konmanse pour planifye sa resers. Nekton Deep Ocean Exploration i en lenstitisyon ki fer resers e i afilye avek Liniversite Oxford. Zot spesyalize dan bann resers anba lanmer e zot bann leksplorasyon i ale ziska 500 met profonder. An Septanm 2016, zot ti fer resers dan lanmer lasipel Bermuda, ki dan nordwes Losean Atlantik, e rezilta ti ganny pibliye boner sa lannen. Laba, zot ti dekouver en santenn nouvo lespes maren. Depi konmansman sa lannen, Nekton Deep Ocean Exploration in konmans kozri avek lotorite Sesel pour ki nou partisip dan resers ki zot anvi fer dan nou lanmer. Zone Ekskliziv Ekonomik Sesel i kouver en siperfisi 1.3 milyon kilomet kare. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Alain de Commarmond, in dir ki ziska prezan zot in fer diskisyon avek de syantis sa lenstitisyon, Dokter Lucy Woodall ek Dokter Paris Stefanoudis. E ansanm zot pe vwar avek lezot partner tel ki Liniversite Sesel, Fondasyon Bann Zil, parmi lezot, ki bann landrwa e konponan resers ki ava dan benefis Sesel. Dokter Woodall i dir ki zot pa pou kapab fer resers lo Plato Mahé akoz i ariv selman 60 met profonder. E se pour sa rezon ki zot pe target lezot landrwa parey dan zanmirant Aldabra, Farquhar ek Zil Amirant. Me zot ekspekte konn lokasyon egzakt dan sa bann prosen semenn apre ki zot in fini konsilte bann partner lokal. Sa leksplorasyon pou fer pandan 2 mwan, an Mars ziska Me lannen prosenn. Apre sa, zot pou konmans analiz bann lenformasyon ek lesantiyon. Sa proze an antye ki'n konmanse sa lannen pou terminen an 2021, kot rezilta sa resers a ganny pibliye. Msye Alain de Commarmond in dir ki zot pou annan en progranm ledikasyon pour permet dimoun konnen ki pe pase. Nou, lo kote polisi, an term bann lenformasyon ganny anmase, wi, nou pou konnen, dizon, tel profonder, 500 met dan nou lanmer, serten landrwa la ki annan, nou pa'n zanmen konnen. Me osi sa ki enportan osi, se ki Seselwa osi i konnen ki annan dan son lanmer. E sa i en keksoz ki nou pe al travay lo la, e nou pe vin avek en progranm ledikasyon avek nou seksyon ledikasyon isi dan Minister Lanvironnman, me osi seksyon ledikasyon dan Minister Ledikasyon. E apre, gradyelman osi, nou pou annan bann travay ki nou pou fer avek medya isi. Kot pandan eksplorasyon menm, zot pou ganny sans join eksplorasyon. Ler i pe ganny fer, pour zot vwar pe pase, pour zot rekorde, pour zot kapab share sa avek piblik Seselwa. Msye de Commarmond in dir ki dan zot konsiltasyon avek bann syantis Nekton Deep Ocean Exploration ansanm avek bann partner lokal, Sesel in demande ki en letid i ganny fer pour konn nivo lasid dan nou lanmer. Nou napa sa konprenezon how acidic nou losean i ete dan rezyon Losean Endyen, an plis Sesel menm. So sa i en paramet ki nou pou analize, nou konpran byen. E osi an relasyon avek, par egzanp, size plastik ki nou ti pe koze toultan lo la, ensidswit. So zot annan sa kapasite pour fer analiz delo, pour vwar an relasyon avek sa ki nou pe dir microplastics lo sa nivo la. Pour zot kapab fer serten analiz o nivo mikro, o nivo micro level, pour analiz bann keksoz koumsa. Bann syantis ki pou pran par dan sa lekspedisyon i sorti dan 20 diferan pei. Dokter Woodall i dir ki zot pou etidye bann koray isi e konpar li avek lezot lespes ki zot in vwar dan zot dernyen ekspedisyon dan lanmer Bermuda. I'm interested in how biology changes across depth and across different locations. And very interested to see whether those patterns are the same across multiple different locations. Firstly, it's looking at that level of hard coral. How deep does it go? We think it's relatively shallow water, but there's a little bit of evidence that actually maybe it goes a little deeper. And within the context of climate change and the context of coral bleaching that's been happening, then actually that might be really important because those deeper waters don't get as warm. So that might be a way for some of our shallower reefs maybe to recolonize. So that's important. But it's also very interesting to understand where our fish communities live. Yeah, well, I think the more we know about our oceans, the easier it is for us to be able to manage them appropriately. So the understanding of that within our own communities and our school children will help them appreciate and really value the blue expanse they have beyond their islands. Dokter Paris Stefanoudis i dir ki tou bann mezir prekosyon pou ganny pran pour asire ki zot pa andomaz lanvironnman maren ler zot pe fer zot resers. We will use a range of different equipments to study the oceans. For example, like when we focus on the shallower depths from 0 to 30 meters, we will be using a scuba diving team who will use cameras to try and take visual transects of the seafloor and the pelagic water column. And then, as we go deeper, from 30 meters to 300 meters, we'll be using submersibles. So that's again a non-destructive method of obtaining visual data of the environment, of the underwater environment. And then from 300 meters to 500 meters, we'll be using remotely operated vehicles, again taking visual transects of both the benthos and the water column. So we will not kind of cause any damage to the environment. And then we will also be using nets to study small planktonic organisms living in the water column, which are called zooplankton. And that will be like taking a few samples from the surface again up to 500 meters depth. So there won't be kind of any damage to the environment. Sesel pe fer laranzman pour bann zanfan ganny sans vizit sa bato leksplorasyon ler i vin dan Por Victoria. I osi annan plizyer mezir ki pou ganny pran pour asir sekirite sa bann syantis letan ki zot pou pe travay dan zanmirant bann zil elwanye, anvi bann risk ki kapab annan parey aktivite piratri. Lasanble Nasyonal in vot an faver en mosyon ki demann gouvernman pour met presyon lo Parti Lepep e fors li retourn 59 morso later ki in aste pour bann pri tre ba pandan sa dernyen 40 an. 13 manm Lasanble ti vot an faver sa mosyon propoze par manm proporsyonnel LDS Flory Larue. Personn pa ti vot kont. Antretan, i annan ankor detrwa mosyon ki devan Lasanble Nasyonal, an kontan enn ki dirizan zafer gouvernman pe propoze ki demann bann manm pour aprouv en bidze siplemanter plis ki 436 milyon roupi. Minis dezinyen ki servis tenny dife avek sovtaz i tonm anba son responsabilite, in dir ki sa nouvo stasyon tenny dife pou konstri pa lwen avek Nou demann en leskiz pour sa. Touzour dan Lasanble Nasyonal, konstriksyon stasyon tenny dife dan distrik Anse Royale pou konmanse lannen prosenn pour en sonm 17 milyon roupi. Sa stasyon i tonm dan kad plan redevlopman distrik Anse Royale. Se minis dezinyen Macsuzy Mondon ki donn sa leksplikasyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan i ti pe reponn plizyer kestyon bann manm, kestyon relye avek son bann diferan portfey. Minis dezinyen ki servis tenny dife avek sovtaz i tonm anba son responsabilite, in dir ki sa nouvo stasyon tenny dife pou konstri pa lwen avek biro administrasyon distrik Anse Royale. Madanm Macsuzy Mondon in dir ki in annan bokou diskisyon avan ki desizyon in pran pour konstri sa stasyon tenny dife. In annan bokou diskisyon, in annan bokou negosyasyon ki'n pase. E finalman, se sa landrwa ki'n ganny allocate pour nou kapab konstri sa stasyon tenny dife Anse Royale. Mon zis anvi azoute, Mr Speaker, ki sa 17 milyon pa zis pour lenfrastriktir, me i osi pour bann staff an plis ki nou bezwen anploye pour travay dan sa stasyon. E sa i osi enkli bann masin ki SFRSA pou bezwen pour servi e osi bann lekipman. Mersi. Enn bann pwen ki ti nesesit plis leksplikasyon ti sorti kot MNA Cascade, ki ti santi ki napa ase konsiltasyon lo sa size, me ki plito ti'n vin konman en fe akonpli. Oli plis konsiltasyon ki ti devret ganny fer dan sa domenn? Mon pa okouran pour dir ler nou pral konstri en kordgard oubyen letan nou pral konstri en stasyon tenny dife, nou bezwen al konsilte lapolis oubyen nou bezwen al konsilte bann travayer SFRSA. Nou fer konsiltasyon avek bann dimoun ki nou santi i annan en stake ki nou bezwen fer konsiltasyon avek. Mersi. En lot kestyon ti demande par manm proporsyonnel pour LDS, Flory Larue, ki ti anvi konnen akoz ki nouvo stasyon tenny dife pou konstri lo en morso later kot i organiz aktivite lwazir. Konnen akoz ki zot in transfer later lwazir pour fer en devlopman lo la, letan i annan lezot later ki'n ganny allocate pour ladministrasyon distrik Anse Royale. Mon pans pa si ofisyelman sa landrwa in ganny deklare konman en landrwa ki nou fer aktivite lwazir. Letan en plan devlopman i ganny fer dan en landrwa, i pa vedir akoz nou'n abitye fer servi en landrwa pour aktivite lwazir ki nou bezwen kontinyen servi li. Me selman, mon konnen pour dir MIHLT, Onorab, in fer provizyon pour ki i annan landrwa ki pou ganny allocate pour aktivite lwazir dan sa landrwa la kot nou pe koze Anse Royale. Ti osi annan kestyon lo rekonstriksyon stasyon tenny dife Anse Boileau. Minis Dezinyen ti eksplike ki sa enn stasyon dife pou konstri lo teren kot ansyen stasyon lapolis ti sitiye. Proze rekonstriksyon sa stasyon in ganny retarde akoz priyorite ti pou konstri main stasyon tenny dife Anse Royale. Proze rekonstriksyon in ganny planifye pour konmans pandan lannen 2020, e sa pou kout gouvernman anviron 9 milyon roupi. I pou pran anviron 12 mwan pour konstri sa stasyon. Minis Dezinyen ti osi donn larepons pour plizyer lezot kestyon relye avek son bann diferan portfey antan ki minis responsab pour zafer entern, gouvernman lokal, lazenes, spor, kiltir ek zesyon risk. Lapolis pe demann Fabia Henry oubyen Henry, ki annan 15 an, ki reste Cap Sainte-Marie, Anse Boileau, pour pran kontak ek son fanmir ouswa kordgard pli pre o pli vit posib. Lapolis pe osi demann okenn dimoun ki konnen kote Fabia Henry i ete ouswa ki'n vwar li pour silvouple pran kontak avek lapolis lo nimero 428 8000. Lapolis pe osi rapel manm piblik ki i en lofans kriminel pour gard en zanfan e zenn anba laz dan zot lakour ouswa dan zot prezans san konnesans ouswa permisyon son paran. Komisyon Losean Endyen pe envit tou parti politik Komor pour annan dyalog avek kanmarad pour rezoud sitiasyon lo zil Anjouan. Vis Prezidan Meriton, ki osi Prezidan Komisyon Losean Endyen, i dir ki COI pe swiv bann levennman ki'n annan lo sa zil de pre. I dir dan en deklarasyon ki COI i regrete ki i annan dimoun ki'n perdi zot lavi anvi sitiasyon ki pa stab laba. In envit tou bann akter politik pour klerman e an piblik denons okenn aksyon vyolan. Ti'n annan en lensidan kot dimoun arme ti'n pran kontrol serten parti lavil resaman. Komisyon Losean Endyen i lans lapel pour kalm e i demande ki dimoun i annan respe pour bann lenstitisyon demokratik e pour rezoud diferans par servi bann fason fer ki promouvwar lape, sirtou par mwayen dyalog. Pour ou ki'n swiv bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.